Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwata illa billah wa huwal aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nappi dipammulai lobe ni. Ibu-ibu e madodo. Ibu. Ya. Jasana pa turus beppata, cinampe pi. Ya. Jadi ibu-ibu yang paling keras jawaban salamnya, diolo matu tama suruga. Insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Elo pa dipancing. Ya, jadi namoni maga lentinna pappebalinna baraselletta, Bu, tette matoki tama suruga. Magatti, insyaallah. Nekia narekko puraki de tassumpajang loro, ya, yarega assara na karena botting, apa ye mega, ye mega. Tapi degaga ko, ya, insyaallah. Tetteki tama suruga. Nekia purapi jolo dipalu-palu, yarega dipeppe-peppe. Ya. Yang sama kita hormati, yang sama kita muliakan, alena gurunda, guru saya, Al-Mukarram Hadratus Syekh Puang Haji Rahman Badu, MA. Beliau adalah orang tua kita semua. Alhamdulillah, sare-are ni nere siuru beliau, lele manenni ri pammasena. Alhamdulillah, beliau dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tentu bimbingannya masih dibutuhkan oleh umat. Maka sebenarnya, wettunna denre witai, matturu memang atas sele, makkedaka, "Wah, kita gurutta e." Tapi insyaallah, dengan berkah guru kita yang hadir di masjid ini, akan menjadi nur bagi kita semua. Yang sama kita hormati, yang kita muliakan, alena tomatoa malebbiki, pakkangengngi ade'e, appamarentangengnge di Kecamatan Tanete Riattang, dalam hal ini alena Pak Sekcam, Bapak Sudirman, SE. Kalau dulu di Kelurahan Biru, iya, alhamdulillah, jadi beliau dari Kelurahan Biru. Iya, dulu sering ketemu di acara-acara. Bahkan kalau ada takziah, beliau yang sering memimpin, apa namanya, memandu acara takziah. Iya. Yang sama kita hormati, yang kita muliakan, alena Bapak yang mewakili Kapolsek Kota, yang alhamdulillah di tengah-tengah kesibukan beliau hadir bersama-sama dengan kita sebagai wujud rasa peduli terhadap agama. Dan yang sama kita hormati, yang kita muliakan, alena tomatoatta sebagai parewana masigi'e, ketua panitia dan ketua pengurus Masjid Jami Istiqamah Caloko, Puang Drs. Andi Masepirang, MSi, beserta dengan pengurus yang ada di masjid ini. Wabil khusus ibu-ibu yang mabbalo-balo jilba'na, makkotoparo wajunna. Ya, insya Allah, meskipun saya tidak sebut, jadi teperjaka dampe, Bu, Pak, tabe de'na kuteppui asetta tacceddi-eddi. Ya, di samping waktu yang terbatas, de' toa pala manengngi asetta. Bennengnge melo wafse tacceddi-ceddi mengata capu wettue. Insya Allah kita semua dimuliakan dan kita dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra, walladzi ja'ala Isra wal Mi'raj bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama fi lailatin wahidatin ayatan kubra. Assalatu wassalam ala man qala, "Man ahya bi zikri ay bi sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannati," wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala fi ayatin ukhra, "Innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta." Sadaqallahul azim, wa nahnu 'ala dzalika minasy syahidin. Wa la haula wa la quwwata illa billah, wa huwal aliyyil azim, amma ba'du. Sininna tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka seddi wettu tomatoa malebbiki, ku makkotana, karena saya penasaran dan saya ingin mengambil pelajaran. Makkotanaka ri sahabatku, Imam Rumah Sakit Tentara, Pak Rahman. Makkedaka, "Pak Rahman, iyaro tabung oksigen e napake pasien e, berapa harganya? Siaga ellinna narekko meloki melliwi?" Nakkedana Pak Rahman, "Kalau saya tidak salah, Pak Ustaz, 3 juta." Ya, hampir 3 juta. Makkedaka, "Siagang esso napake iyaro pasien e?" Makkeda, "De napperengi tellungesso." Coba sige, Pak, Bu. Araja akkamasena Puangnge lao ri pada idi maneng atanna. Bennengnge iyaro Puangnge makkeda wajai nappese mupake. Andai kata Allah menyuruh kita untuk membayar setiap napas yang kita pakai dalam kehidupan, mangatta, iyamiro bawang yassappareng tomatoa malebbiki. Di tempat ini mungkin sudah ada yang berusia 60 bahkan lebih. Narekko 60 dikali 3, maka dapat 180 juta. Bennengnge iyaro, maka manrasaki idi to mamalae. Jadi Allah adalah zat yang maha pengasih. Iyanaro saba'na nakkedana Puangnge, aga senna, "Rahmati wasi'un min ghadabi." Dalam hadis qudsi, "Pammaseku maluangi namasakkai nagellikku." Tidak ada manusia yang tidak punya dosa, Pak, Bu. Degaga engka maneng dosata. Saya mega dosaku. Nekia addampengenna Puangnge, pammasena Puangnge, maka lebih luas dari murkanya. Narekko iyaro dosata pappada-pada busa di tasi'e, maka rahmat Allah wasi'un minas sama'i wal ard. Maluanna masakkapi nennia langi makkotoparo ise'na tomatoa malebbiki. Jadi degani lo Puangnge, Pak, Bu, degani lo. Detuni loki wajai. Aga pale bani lo, makkedani Puangnge, pakkeguna umuru'ta. Apa makkeda Nabitta, "Khairun nas man tala umru wa hasuna amali." Sikessi-kessinna tauwe tomatoa malebbiki, narekko malampei umuru'na, ilamperi umuru'na ri Puangnge, wa hasuna amali, anrengnge makessing amala-amala'na. Maka jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah, aja'na namega aga senna dareketa, apa sare-are matutu tau. Cedde-cedde maddareke si, cedde-cedde maddareke si. Iya. Sinasengngi makkeda iyaro Puangnge, de nafujiwi, de dipuji di Puangnge, afa tuli derengngi lasa, tuli dewerengngi cobaan. Iya. Sinaseng makkeda de napuji ka, kapa Puangnge afa cedde-cedde naweresi ka lasa, naweresi ka paccoba. Justru kalau Allah menguji kita berarti napujiki tu Puangnge, apa loi nakkai darajatta. Maka tepege sukkuru'ta tomatoa malebbiki, tepege sukkuru'ta dan kurangi daripada, apa namanya, selalu mengeluh. Ya, selalu mengeluh. Sini tomatoa malebbiki ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena masjid kita, alhamdulillah, berada di tengah-tengah kota, tapi biasanya kalau di kampung-kampung saya pakai bahasa Bugis, tapi karena di tengah-tengah kota, jadi insya Allah bahasa gado-gado, campur bahasa Bugis Indonesia. Dan de' to ko mitta, Pak, ko wita jangnge tette setengana ni 11. Jadi insya Allah narekko mala lampeni matu, apa iya, Pak, Bu, narekko maccaramaka, haruska dipatalinge. Apa biasa ka pappada-pada to kesurupangnge, walaupun pejai. Tapi insya Allah, kita usahakan supaya selesai sebelum, apa namanya, masuk waktu duhur. Sininna tomatoa malebbiki yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiap tahun kita adakan peringatan. Kitane aleta, makkeda aga na perubahan. Kalau kualitas salat kita di 2025 itu mabiasa mopa de' to mabberjamaah. Mabiasa mopa itatta sempajangnge, maka mudah-mudahan tahun 2026 ini barakka'na miraje'ta ye. Napatabbellong-pellorengngi lao ri masigi'ta, nasaba engkannaki ritu paddupai tanra appujingetta lao ri ale malebbina Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sehingga napanonno'i, napaturungngi barakka'na Puangnge. Gangkanna barakka'na miraje'ta weddingngi ritu riala sebagai pappangawe ale lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiki. Nasaba de'gaga narampe paccaramata dari tahun lalu, bahkan tahun-tahun sebelumnya de'gaga narampe, Pak, Bu. Narekko ammirajekengngi, aga narampe sempajang bawang. Maka uangga'i ala masia-sia. Rugi panitia. Iya, kalau tidak ada perubahan. Mengurus penceramah itu juga susah. Dan mengurus acara seperti ini itu susah. Maka kita doakan semua yang mengurus agama Allah, insya Allah diberikan umur yang panjang oleh Allah, diberikan kesehatan untuk beribadah kepada Allah. Apa de' itu namanya yurusu'i? Acara Isra Mi'raj, Maulid itu tidak mudah. Mana kita buat undangan, rapat buat undangan, itiwi lokka di kantoro'e ri tega. Ya, maka atas izin Allah, elo ullena Puangnge tomatoa malebbiki. Atas kehendak Allah, apa namo maga rencanata. Biarpun bagaimana planning kita bahwa hari Sabtu tanggal 17 kita akan Isra Mi'raj. Tapi narekko Puangnge de' naelori, maka agi-agi nallalengi de' najaji. Tetapi alhamdulillah, atas izin Allah, maka acara kita berjalan dan kita mudah-mudahan lancar sampai selesai. Sininna tomatoa malebbiki. De'na ya manenna nabinna Puangnge Isra Mi'raj. Iya. Jadi engka tu nabinna Puangnge hanya Isra. Dan ada juga yang hanya Mi'raj. Termasuk Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Lut, itu hanya Isra. Mallaleng, mallurumi bawang. Engka to nabinna Puangnge Mi'raj. Apa diasengnge Isra? Itu Isra adalah perjalanan darat, malluru. Mi'raj menre. Ibu, Ibu, aga yasengnge Mi'raj, Bu? Aga yasengnge Mi'raj, Bu? Menre. Iya. Jadi engka nabinna Puangnge hanya Isra, engka to Mi'raj. Yang Mi'raj adalah Nabi Isa dan Nabi Idris. Itu Allah angkat, napenre'i langit kedua. Jadi sampai sekarang itu Nabi Isa nanti akan turun pada hari Jumat ketika terjadi kiamat. La taqumus sa'ah illa fi yaumil jum'ah. De'na ritu terjadi kiamat sangadinna esso Juma'i, tomatoa malebbiki. Iyanatu saba'na tungke-tungke esso Juma'i, iyanatu paddoangeng kaminang naterima Puangnge narekko tette 5i essona Juma. Setiap hari Jumat, sibole-boleta untuk kita wakafkan diri kita, aga senna millau doaki koro. Makanya di Makkah itu narampe denre tomatoatta. Kenapa di sana ada rumah sakit tapi de'gaga to malasa, hampir tidak ada. Karena memang mereka pandai mencari waktu yang doa mustajabah. Iya. Puranna Juma, tette 5, koniro monro wettu kaminang malebbi. Termasuk kemarin, mudah-mudahan kita baca doa, itu Jumat terakhir, Jumat paccappureng Puang di bulan Rajab, itu sangat bagus kita berdoa. Dan mudah-mudahan kita baca. Ya, ini masih ada bulan Rajab. Aga pale Pak Ustaz ipegai narekko tama'i Rajab? Masih ada 2 hari. Yang kita perbanyak adalah istighfar, tobat kepada Allah. Apa narekko makkotanaka, coba sige tatanre jiritta, makkeda iya Pak Ustaz de'gaga dosaku. Ada di belakang yang tidak punya dosa? Ibu ada yang tidak pernah berdosa? Bapak-bapak pasti tidak ada, termasuk paccaramai. Maka kita sepakat, nasaba engka maneng dosata atassalengetta, iyenehe ulengngehe, ifege toba'ta lao ri Puangnge. Ya, kita latihan pembersihan diri, tazkiyatun nafsi. Banyak Pak Ustaz istighfar. Maka ada istighfar yang diajarkan oleh Rasulullah narekko tama'i Rajab. Aga ibaca? Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Iyanaro ipakkuli-kuli tomatoa malebbiki, tungke-tungke ingarangi. Tennia makkeda tungke-tungke furaki massempajang. Ya, meskipun sebenarnya kedekatan antara hamba dan Allah itu lebih intens ketika dia sujud. Ketika hamba sujud, maka itu menggetarkan arasy Allah. Itu dekat sekali dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ula raja ihe, tepegai, baca iye, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Sini teman-teman lebiki. Jadi, urampe denre makkeda, engka Nabi hanya Isra, engka tau Nabi hanya Mi'raj. Tapi ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama, selain Isra, Nabi kita juga Mi'raj. Coba sige. Nabitta Isra dan Mi'raj. Pole tegiro? Pole di Masjidil Haram, nallokka ri Masjidil Aqsa, nammenre langit pertama, langit ketujuh, maka naik sampai Sidratil Muntaha. Ya. Tajangi yolo di kapang. Apa istilah de Kak Gora? Ko de nalua amek e. Ya. Atau makkode ni kapang di lampu, de tu nakkode. Makkode pajani ustaz. Ya. Sini tomatoa malebbiki. Jadi itu Nabitta naola riasengnge Isra Mi'raj. Ayatnya ada dalam surah Al-Isra. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Mapaccingi Puangnge palaleng penningi atanna pole ri Masjidil Haram nalao ri Masjidil Aqsa. Pertanyaannya, tomatoa malebbiki, magiro aya'na Puangnge matteru bawammi nateppu dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Palestina? Nah, dalam sejarah itu Nabi tidak langsung dari Mekah ke Palestina. Nabi transit, transit yolo. Mega onrong naleppangi Nabitta. Ya, jadi Nabi dari Mekah. Jadi dena ubahas i perjalanan sebelumnya karena terlalu panjang. Jadi Nabi dari Mekah itu jalan dengan Jibril, sibawa Jibril menaiki Buraq. Maka Nabi singgah transit yolo seddi onrong itella Madian di Madinah, kebun kurma. Ya, leppa yolo koro. Kemudian setelah itu lanjut, nalanjut si perjalananna. Puraro leppassi seddi onrong itellae Bukit Tursina. Onrong sipakkada-ada Nabi Musa sibawa Puangnge. Wa kallamallahu Musa taklima. Dan Allah berbicara langsung kepada Nabi Musa di balik Bukit Tursina. Apakah langsung sampai ke Palestina? Oh, engka mopa Puang onrong naleppangi Nabitta. Itellae Baitul Lahmin. Koniro ijajiang Nabi Isa alaihissalam. Kurang lebih 10 kilometer pole Masjidil Aqsa, pole arah Manorang. Ya, 10 kilometer. Apakah langsung ke langit ketujuh? Tidak. Nah, maka Nabi lanjut perjalanan, lanjut ke Baitul Maqdis. Iya, Masjid Al-Aqsa di Palestina. Tempat para nabi dan rasul mammusu makkokko tauwe konro. Ya, Palestina dan Israel. Jadi koro, ketika Nabi sampai di Palestina, teman-teman lebih ki aga napigau Nabitta, isuruh ko ri Puangnge untuk massempajang sunnah, Puang. Disuruh oleh Allah untuk salat sunnah. Yang menjadi imam adalah ale malebbina Nabitta. 24 nabi dan rasul menjadi makmum di belakang Nabi. Maka ini isyarat bahwa meskipun Nabi itu junior secara struktural, ya, Nabi junior karena Nabi yang paling terakhir namanya. Tapi kepemimpinan Rasulullah adalah ketika salat sunat di Baitul Maqdis, Masjid Aqsa. Tidak ada pun yang mau jadi imam. Nabitta isuruh menjadi imam. Maka ini isyarat bahwa Rasulullah adalah Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin, pangulunna nabi-nabinna Puangnge nennia surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, engkami melo wappalettukekki makkeda iyatu sempajangnge, Puang, tennia tu pakkasiwiang baru. Aja takapangi makkeda purami mammiraje Nabitta na engka sempajang. Nabi Isa salat, Nabi Zakaria pun salat di mihrabnya. Hunalika da'a Zakaria rabbah, qala rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibah, innaka sami'ud du'a. Nabi Musa pun juga salat, Nabi Ibrahim disuruh salat, begitupun Maryam salat dan puasa. Berarti engka memang napakkasiwiang sempajang, riolo de'napa nammiraje Nabitta. Maka kalau begitu, Pak Ustaz, sempajang aga natarima Nabitta konro? Iya, sempajang aga. Jadi, sini teman-teman lebbiki, iyatu Nabitta, wettunna kan de'pa dipammiraje i, Pak, Bu. Nabi bertubi-tubi mengalami ujian kehidupan. Meninggal istrinya itella Khadijah. Meninggal lagi pamannya, meninggal kakeknya, meninggal ibunya dalam kurun waktu yang tidak lama. Maka Nabi sebagai manusia yang punya perasaan bersedih, messibebo Nabitta, maka yo nasuro Puangnge Jibril, "Jibril, nonno ko ri lebo'na wae lino, jempuakka to ripujikku, melo'ka mere siruntu." Wettunna fa iyaro nasengngi Nabitta, ifidangngi di Jibril, begitu senang perasaannya Nabitta. Apa de'na gaga panyameng yase'na, sangaddinna narekko yulle ritu sita langsung sibawa Puang Allahu Ta'ala. Dan ini Nabi alami. Maka Nabi dihibur oleh Allah untuk rekreasi. Kenggiro, engkiga di Bira, engkiga di pantai di Sinjai, tania, tapi langsung ketemu dengan Allah, dan itulah kesyahduan, kenikmatan yang Rasulullah rasakan ketika mampu bertemu langsung dengan Allah. Sini teman-teman lebbiki. Jadi ternyata disimpulkan nih, makkeda iyatu sempajang naterima Nabitta sebagai hadiah. Hadiahna Nabitta, apa pura berjuang. Saya berikan analogi dalam sebuah instansi. Maka ketika pegawai atau karyawan kita berprestasi, maka biasa tu makkeda diawerengngi reward, penghargaan. Ya. Begitupun dengan para pegawai, narekko narapini 10 tahun menjadi PNS, abdi negara, dan tidak tersangkut dengan kasus, maka diberikan penghargaan berupa Satya Lencana, 10 tahun. Nah, itu penghargaan. Di sekolah pun begitu. Kalau ada murid kita, misalnya 50 muridta, na iyaro pole 50 engka ceddi anak-anak ranking seddi tuttu, maka sekolah wajib untuk memberikan penghargaan. Iya, pappakuru sumange asenna. Maka inilah yang diterima oleh Nabi sebagai bentuk penghargaan dari Allah untuk alena toripujinna. Maka apa hikmahnya, teman-teman lebbiki? Tungke-tungke terimaki musibah, tungke-tungke nawarekki ujian oleh Allah, baik ujian anak, ujian suami, ujian istri, kesempitan ekonomi, pekerjaan yang tidak jelas, koki di kantor, di mana pun ujiannya di dunia ini, maka harus kita dekati Allah dengan salat. Padecengi sempajatta. Wasta'inu bis sabri was salah. Illu tulukki lao ri Puangnge, na karena sabbara nennia sempajang. Tennia millau tulung lao ri sanroe. De to gaga sanro ko, Bu? Bu, oh, de to gaga. Iya. Apa, komi konro cedde bolaku konre. Mega, mega. Engka matu, taddengi matu sapinna, tappa lokki dipasanro. Iya, lokki mattiro-tiro. Bahaya ini, Pak, Bu. Nah, makkeda Nabitta, "Man ata kahinan fas'alu wa saddaku lan tuqbala salatu arba'ina yauman." Niga-niga joppa di sanroe, al-kahin sanro, na makkotana ko ri sanroe, napattongengi aga naposanroe, aga nasa Nabitta, mohon maaf, "Lan tuqbala salatu arba'ina yauman," de'na pa itarima sempajanna 40 esso, 40 wenninna. Heh, magani. Iyaro bahayana. Pak, biasa tu, iya tu, makkeda anunna tu, lato'na tu pakko-pakkoi, leppesangi manu. He, maneng engka lato peddiri appona, de' nattama akkaleng. Maka sebagai hamba Allah, kita harus yakin bahwa sininna aga napanonno Puangnge, sininna pappitoto nawerekki Puangnge, iyaro adalah sudah ketentuan Allah. Dan begitulah cara Allah untuk pammiraje atanna. Sining tomatoa malebbiki yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, upakuli pemeng, makkeda itu Nabitta Puang, de' tu langsung mammiraje. Maka ada ulama kita yang menafsirkan bahwa iya tu Isra kan mallaleng mallempu. Aga makna filosofinna koro? Seakan-akan Allah ingin mengatakan kepada Nabi Muhammad, makkeda Puangnge, "Eh, atakku, toripujikku, ya Muhammad, riolo de'na pemammiraje, mutarima sempajang, maka upagguruko yolo tatanan sosial kemasyarakatan." Perbaiki dulu hubungan dengan manusia. Apa makkeda Puangnge, mega tu matu nasa umma'mu Muhammad. Magello sempajanna, bahkan matinulu mabbere jama, tapi matinulu to nokoi lakkainna. Bu, Ibu, de' to nangka to noko lakkaitta, Bu? Oh, dehe. Ah, Pak, Bapak, de' to nangka nokoki bineta. Bagare, ba. Namo makkedaki de, bapak e mappatongeng. Ya, aja tuli noko lakkai tadi. Apa itu lakkai, Bu? Narekko tuli inoko, inoko, ele inokoi, tangasso inennai, wenni inokosi, maka maponco sunge itu. Sunge agana maponco, sungena ukie wedding jaji maponco, apa tuli mannokoi. Yang kedua, sungena iyaro maponco to. Maka jangan kita sering marahi suami. Tapi engka tengnga to tu urane, Pak. Tapi tanya tu diwaseng. Mappannoko memang. Magi wakkeda apa millau ijing di binena lokka melli tole. Pura issa nassu, iya mana nalisu, lo meni subuh. Tole balo kenillau, nelli. Ai, nanoko memang ki bineta. Tapi de to ga bapak-bapak mappakkoro, de to gaga. De to ga ibu-ibu malessi mannoko ko de, Bu? Kapang. De lo mengaku. Sini tomatoa malebbiki. Muhammad, riolo de'na pa mammiraja terima sempajang. Upagguru ki yolo, perbaiki tatanan sosial. Apa mega tu naseng matu umma'mu, matinulu massempajang, tapi matinulu to gosip i bali bolana. Carita bokoi. De to ga malessi maggosip ko, Bu? Aja sana jolo mesti jello. Iya. Bali bolana menre haji, alena tama rumah sakit haji. Magi na wedding, apa na boleh resengngi lasa ati. Ibici iri bali di sibawa na makkede, missa membe yanu, pura tu melli oto. Tappa pura losi menre haji. Hi, pole penyakit jantunna. Dilarang ke rumah sakit haji. Engkani lisu bali bolana pole haji, alena engka mopi koro monro leu. Lasa ati na bolai. Iye, de namadeceng assisompungenna ri padanna rupa tau. Maka sebelum kita bahas tentang salat, hikmah pertama adalah perbaiki dulu hubungan sesama kita. Saya mengambil analogi bahwa iyatu narekko madeceng assiwollompollongetta tomatoa malebbiki, madeceng to tu akkalinotta. Madeceng akkalinotta. Coba sigi mabbali bola ki de, mabbali bola ki. Na iyaro bali bola, Puang, menurut agama kita 40 rumah ke kanan, 40 ke kiri, ke depan, ke belakang. Bali bola mana senna iyaro? Na makkeda agamata, "Idza tabakhta fa aksiril ma'a." Narekko mannasuki, pega uwaena. Bettuanna ada, aja na babaunna mupattekangangi bali bolamu, pattekangang to ise'na uwaena. Mannasu konroki coto pattekangangi. Itu sebagai cara silaturahim. Apa iyatu narekko massilorongengngi tauwe, madeceng assiwollompollongenna, madeceng toli akkalinonna. Waleki akkalebarakeng. Coba sige. Kalau anak kita sakit, malasai Puang, tengnga benni tette 2 mapeddi babuana. Na idi dega otota, motoro'mi, bali bolata engka otona. Kalau kita baku baik, madecengi hubungatta, musti itu puak denenna. Ya, de to masiri, de to matane apa madecengi anutta aga senna, madecengi silaturahimta. Tapi uppanna sibombeki bali bolata, lokani ise tu puak denenna. Baraniki, Bu, narekko engka bali bolata dere sibombe, baraniki minre gaganna. Dede, maka orang yang tidak baik hubungan silaturahimnya itu memendekkan rezekinya. Iya, de macipi dalle'na tomatoa malebbiki, macipi dalle'na. Maka sebelum Nabi terima perintah salat, itu dulu yang diterima Nabi. Kita bersaudara ibarat tangan. Tangan kanan ketika berjalan kita malenggang. Kita berjalan tangan kanan ke depan, tangan kiri ke belakang. Tangan kiri ke depan, tangan kanan ke belakang. De nengka nappangewang pua iye jarie. Jadi ancajiki pada jarihe. De nengka nappangewang. Tangan kanan kan tugasnya menerima. Aga naterima? Dui ampello. Iyaro naterima. Jari kiri, aga tugasna? Di belakang. Cleaning service. Tapi tangan kiri pun tidak pernah iri. De nengka nakkeda wi kombe atau gallo tuttu ta anummu, jama-jamammu. Kongko di matu lo derengngi. Atau terimai. Engka matu bantuan BLT atau de nengka na abio. To? Coba sige terima BLT di pole lura, nappa jari abio. Makkedani tu, "Wai, kurang ajar ai." Tapi makkeda jari atautta, tennaki kiri, meskipun saya terima duit, terima amplop, terima uang, tapi narekko lokka matu di mall e, mellika arloji, iko pakei. Ini. Kerjasama yang baik disampaikan tadi dari tomatoatta Pak Sekcam. Perbaiki sinergitasta. Ibarat ini pemerintah, maka ini adalah rakyat, masyarakat. Baik hubungannya, maka kehidupan akan berjalan dengan stabil, tomatoa malebbiki. Coba sige, Puang, narekko iya mappangewangi jarihe, dega lo mengalah. Dega lo mengalah, perhati yolo. Dega lo mengalah, Pak Bude. Saya kalau ceramah suka perhati. Dega lo mengalah. Elo manengi lo ke diolo. Tangan kanan ketika berjalan makkede, "Ya lo kalau diolo," makkede jari abio, "Ya lo to." Ha, maka cerata jokka. Pernah tidak kita berpikir seperti itu? Iya. Jadi, akkalebarakeng nawerekki agamata. Begitu indah kehidupan ketika kita mampu memupuk rasa persaudaraan. Dan saya yakin di masjid ini magello asseddi-seddingenna, Puang. Bukan hanya Petta Sekcam. Saya sudah beberapa datangi masjid. Engka masiji paujokkai, jolo teppuangki senna. Hari itu hari Jumat, Jumat lalu. Masjid Jami di kampung itu, laki-laki hampir penuh lima saf. Ukuran masjid itu 30 kali 30. Coba sige. Na wettunna melo mammiraja tauwe, napperengi 10 monro urane. Gora Pak Imang. Onroki, onroki, cinampe'mo tu, cinampe'mo, cica sitaung. Siladde gora Pak Imang, siladde tollari pabberjamaah urane. Luar biasa, Puang, tempat kita di masjid ini. Mudah-mudahan berkah barakka'na mirajetta nasaba engkaki ruang-ruasi. Insya Allah napanonnoi barakka'na Puangnge, gangkanna mabbatewi mirajetta ri lalenna atuo-tuongeng linota. Sining tomatoa malebbiki. Ibu, magi tu, Bu? Malupuni? Oh, depa. Ya. Jamaah yang sama-sama dimuliakan Allah. Tadi kita bahas Isra. Perjalanan darat dimaknai sebagai hubungan sesama manusia. Kemudian Nabi ketika sampai di Masjidil Aqsa, Nabi menre seddi langi, langi pertama, selain malaikat ada nabi satu di situ, Nabi Adam alaihissalam. Naik langit kedua, naik lagi langit ketiga, sampai langit ketujuh, niga ro panganroanna koro? Nabi Ibrahim alaihissalam. Siruntu'i sibawa Nabitta. Ya. Kemudian, setelah langit ketujuh, Puang, maka Nabi lanjut perjalanan, belum sampai di Sidratil Muntaha. Engka mopa onrong, yase'na langit ketujuh itellae Baital Ma'mur. Baital Ma'mur itu adalah onronna malaika'e mattawape. 70.000 malaika esso wenni siselle mattawape di sesena Baital Ma'mur. Di Baital Ma'mur ada mimbar sebelah kanan, Puang, itu mimbarnya Nabi Ibrahim. Di sebelah kiri ada mimbar, mimbarna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jalan masuk surga itu lewat sebelah kanan. Ellabai seddena mimbarna Ibrahim. Jalan masuk neraka itu lewat kiri. Labe'i tauwe seddena mimbarna ale malebbina Nabitta. Maka Imam Ali bertanya kepada Rasulullah. Ali karramahullahu ta'ala wajhahu, yang dimuliakan oleh Allah wajahnya, magi nawedding, nasaba Imam Ali semasa hidupnya de nengka nitai belanna. Umar Al-Faruq yang mampu membedakan haram dan halal. Iyaro Umar, Puang, narekko engka nanre, na iyaro anu harang, barang yang haram ketika dia makan di luar rumahnya, narekko anu haram, matteru naluah, talluah. Saking perutnya bisa membedakan yang mana haram, yang mana halal. De napappada-pada makkokko tauwe sisa, halala, hallulu, nalulu maneng di belakang persoalan. Ya. Maka tomatoa malebbiki, iyanahe. Makkotana Ali, makkeda Imam Ali, magiro mimbara'ta, surona Allah Ta'ala, engka dicawali kiri, na koro mola matu tauwe tama neraka, magi natanya kanang, makkeda Nabitta, "Ya Ali, willo memang metto ri Puangnge, supaya mimbarakku ditaruh di sebelah kiri Baital Ma'mur. Besok kalau ada umatku di Jalan Wajo yang akan digiring masuk neraka, maka saya akan turun dari mimbarku, maddarari ka ri olona Puangnge, millau doka ri Puangnge, makkedaka, 'Eh Puang, nasaba araja akkamaseta Puang, aja tapattamai warga Caloko di dalam neraka, nasaba pura mammiraja essona Sattu.'" Alhamdulillah. Maka ini menjadi isyarat bahwa tungke-tungke bangi pabbangi nabaca tu, "Wasyarafa wa darajatal aliyatar rafi'ah wa ba'ashu maqamam mahmuda lilladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad." Nabi memang sudah berjanji, makkeda narekko baja sangadie engka ummakku melo ipatama neraka lewat di samping mimbarku, maka saya akan turun dari mimbarku dan menghadap kepada Allah, meminta, memohon supaya umatku ini tidak dimasukkan dalam nerakanya Allah. Iyatona he agguru Puang, mau maga reppana jama-jamatta di kantoro, di tega, di sikolae, narekko bangi pabbangi paja yolo. Ya, karena makkedai Nabitta, "Siapa umatku yang ketika azan di masjid mendengarkan azan dengan baik, kemudian setelah azan membaca salawat, purana nabaca salawa'e, nabaca paddoangenna bangnge, maka de'na ipamate matu ri Puangnge, sangaddinna diwerengngi syafaat pole ri aleku, pole ri Nabitta. Aga diasengnge syafaat, Bu? Apa itu syafaat? Pertolongan, betul. Saya bahasakan dalam pemerintahan, dalam sebuah urusan, iyaro narekko engkamo daerah siseng, kita kenal, maka biasa urusan kita lancar. Di? Betul tidak? Nah, tapi narekko dega daerah siseng, misalnya kita kenal dengan Pak Sekcam, Pak Kapolsek. Biasa kan ada sedikit berbeda-beda dengan yang lain yang tidak kenal. Pasti seki, puraki sami rajekeng. Ya. Begitupun dengan syafaat. Naisseki Nabitta, Puang, narekko bangngi ri masigi'e, nadipajai jama-jamatta. Dan kelinga bangnge, nainappa ibali, setelah itu kita baca salawat, dan setelah itu kita baca doa, dan kita pergi ke masjid. Insya Allah, lolongaki syafaatna Nabitta, natuluki Nabitta. Dan siksaan yang paling ringan bagi orang yang tidak meninggalkan pekerjaan ketika azan, narekko mate matu, cemaddaka limanna. Tidak mau bersedekap tangannya. Makanya dalam kitab Syafaatul Kubra, makanya to panritata, narekko engka to mate, cemaddaka limanna narekko mate, maka aja tasioi. Bangi dacculi ataunna, kemudian bacakan salawat, kemudian sedekapkan tangannya, maka insya Allah tidak akan lepas. Barakka'na tu yasengnge batto mato malebbiki. Tapi mega makkoko tau. Hayya 'alas shalah. Cinampe'pi. Nantipi, nantipi. Sibuk, Kak. Nanti tambah nanti sama dengan tidak jadi. Jadi itu tambah matu-matu'e lempa kosong. Maka ketika nanti azan, hentikan semua pekerjaan. Kita dijanji oleh Rasulullah, kalau kita hentikan pekerjaan, maka kita akan mendapatkan pertolongan, syafaat, rekomendasi dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terakhir saya ingin sampaikan, teman-teman lebbiki, apa mega tu makkoko tau. Maka dia de'ko melo massempajang. Apa wissani ise'na. Puh, wissani ise'na sempajangnge. Namona setuda-tudakka bawang, mangolo aja, jaji sesempajakku. Tapi engka to tau, maka dia diolo massempajang, apa dewa apalai baca-bacana. Wah, tega tapile ko. Iya. Engka to tau, diolo massempajang, apa dena apalai baca-bacana. Jadi narekko engka tangkalinga tau makkeda dena sempajang, apa dena apala baca-bacana, tasurubani magguru lima rokona sempajangnge. Apa iyatu passempajangnge baca-bacana sunnah. Yang mana rukunnya, wajibnya adalah gerakannya. Rokokki, sujudki, i'tidal, itu adalah wajib. Bacaannya sunnah. Maka rokonna sempajangnge narekko engka to makkeda dewa sempajang, apa dewa apalai, maka tasurubani magguru lima ihe. Narekko maccamo mattakabbere, maccamo baca Fatihah, maccamo masyahada, maccamo massalawa, maccamo mabbere selleng, maka tasuruni massempajang. Maka di Pak Ustaz, de to wisseng limai. De to wisseng mattakabbere, de wisseng baca Fatihah, de wapala Fatihah Pak Ustaz. Narekko engka tau de nisseng limai, abala apa? Ya, surubani mate. Sini teman-teman lebbiki. Iya. Itu rukun salat, Puang. Yang pertama, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai waladhdallin. Baca surah, sunnah. Narekko puraki makkeda waladhdallin, matteru bani rokok. Iya, sunnah ji. Kemudian setelah itu syahadat. Narekko de tapal at-tahiyatul mubarakatuh. Jadi sebenarnya di situ bukan at-tahiyat, tapi at-tahi. Mabbersih iyawe hana. Dan itulah yang diucapkan Nabi ketika bertemu dengan Allah. Ya, at-tahiyatu. Nabi ketika bertemu di Sidratil Muntaha dengan Allah, maka Nabi mengucapkan, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Dijawab oleh Allah, "Assalamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh." Mappebali Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin." Tapi iya rasulna mi, narekko de tapalai, de namagaga. Langsung bani masyahada, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Siagani, Bu, Pak, rokonna? Eppani. Memberi salam ke kanan wajib. Rukun. Sudah ke kiri sudah sunnah. Engka pura tania ka makkeda, "Ustaz, samo sempajakku, narekko mabbere sellekka di atau, dewa bere selle di abio." Makkeda ka, "Maga si?" Makkeda, "Engki bombe'ku. Engki bombe'ku di masigi e. Na dicawali kiriku tudang. Gue si bombe si." Makkeda ka, "Dena magaga. Cukup kita memberi salam ke kanan, ke kiri itu sunnah. Maka di Pak Ustaz, magani pale, nada wenni engka si bombeku, macca be, ko sidi anu tudang ceddeku, atau wedding munasa dia berselle, harus. Itu wajib. Jadi rukun salat yang pertama adalah takbiratul ihram, yang kedua baca Fatihah, yang ketiga syahadat, yang keempat salawat, yang kelima adalah salam ke kanan, ke kiri sudah sunnah. Kalau kita sudah tahu itu, maka assempajani. Engka to makkeda, "Pak Ustaz, de wapalani ana." Kuttu pa iye. Tapi de tu gako, de, dia macam mana massempajang koe. De na, sinapalani ana. Weh, kalasi pa. Tapi engka tengnga to makalasi tu umma'na Nabitta. Magi wasa makalasi? Nasaba pakantoro, misalnya, eloki makkantoro, eloki ba macceklok. Purana macceklok, tappa eloki nongkrong di warkop e. Tapi tidak aja di sini deh. Tidak ada di sini yang begitu toh. Apa ko engka napattana patroli Pak Bupati. Iya. Makalasi. De napalai anunna panniana. Makkedaka, "Oh, jenne mubaca niana." Apa itu niat? Bahasa hati. Lokkaki ba malawai jenne, makkeda Imam Malik itu sudah niat. Tapi Imam Syafi'i mengatakan niat harus dilafazkan tanpa keras. Minimal nangkalinga ceddeta. Usalli, usalli. Tapi narekko de tulle baca niat ero, atau banyak di munri paimang. Makkeda aga dipigau Pak Ustaz? Anniani laleng ati. Wakkatta pigau'i sempajang. Pappada-pada sempajanna pigau'i Pak Imang, Allahu Akbar. Essaga Pak Ustaz sah. Karena niat itu bahasa hati. Daripada de massempajang, maka degaga puang alasanna de nassempajang tauwe. Dega pakkasiwiang natarima Nabitta secara langsung kecuali salat. Dan Jibril tidak mengantar sampai ke Sidratil Muntaha. Ini isyarat bahwa semua ibadah bisa diwakilkan kecuali salat. Kalau kita sudah mendaftar haji, tiba-tiba macuani de nulle, amma'ta pura mendaftar haji, macuani de nulle menre Mekkah, atau bahkan sudah meninggal, maka anaknya boleh menghajikan, namanya badal haji. Ketika kita tidak bisa bayar zakat, anak boleh mewakilkan. Narekko de tulle mappuasa matu appuasangnge, iye, Pak, malasa-lasaki, maladde lasata, ko mappuasaki mangatta menre lasata, maka kita boleh mengganti dengan fidyah, baik itu uang atau beras. Coba sige. Tapi salat, de nawedding. Maka Nabi ini isyarat, Nabi langsung patterimai, langsung siruntu Puangnge. Dan Nabi itu bermusafahah dengan Allah, bertemu langsung dengan Allah. Lebbina sempajangnge. Narekko engka tau jokka-jokka dega ajena, biasa mo. Narekko engka tau tuo dega ajena, biasa mo. Narekko engka tau jokka-jokka dega jarinna cawali, biasa mo. Tapi puraki gammita to di Jalan Wajo, Caloko, joppa-joppa tengnga bennie dega ulunna. Puraki, Pak, Bu, ko puraki lari bawanni, apa kita tahu, ibarat kepala itu salatta, ibarat ulutta. Maka kalau bagus salatta, padecengi. Madeceng mana akkalinotta, Puang. Tidak ada orang yang stres ketika rajin salat. Dega to stres narekko mattinulu massempajang. Iya tommi tu to stres e narekko makkuttu massempajang, matinulu maccicil. Narekko mega cicilangnge, iya, serangan jantung, cedde-cedde tama si uleng baru e, bah, elo si diwajai cicilangnge. Iya, jadi attinuluki massempajang, kurangi cicilanta. Sini tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan Allah.